hanesan organizasaun independente ne'ebé mak durante ne'e ami akompaña komunidade nia moris, balu vulneravel liu, balun saida, se ita-boot sira hatene karik tama iha be suku aldeia ninin liu ne'e balu moris memang seda liu. Entaun, ne'e ami fó sujestaun, ami fó ideia de'it katak, kompañia hanoin oinsá mak sei muda sira, sobu sira-nia uma, bá hahú fali negósiu fatin ida, oinsá para hahú fali ne'e, oinsá. Hanoin took hanesan ne'e, maibé se ita-boot sira hanoin dehan, lori ba oin, ami mós hanesan organizasaun ne'ebé mak ami-nia tempu servisu iha ne'e, hamutuk líder komunitáriu sira, ami sei nafatin iha ideia ruma atu fó hato'o ba governu, em termos de hanesan sosiedade sivíl ne'ebé mak akompaña programa governu. Ami mós akompaña. Buat balu halo hanesan ne'e kali ladún di'ak, ba futuru harus ami ideia balu para hato'o tanba ne'e mak bainhira reprezenta kompañia ne'e ona.